Di dalam hutan yang lebat, tersembunyi rumah-rumah paling menakjubkan di dunia. Mari kita ungkap rahasianya. Pertama, Mirror Cube di Swedia. Sebuah kubus cermin yang hilang di tengah hutan pinus. Lalu, rumah air terjun di Amerika Serikat. Arsitektur organik yang menyatu sempurna dengan air terjun yang membubung. Di Ekuador, Casa del Arbol berdiri gagah di atas pepohonan, menyajikan pemandangan matahari terbit yang magis. Ketika Zen bertemu alam. Taman Kyoto di Jepang, sebuah villa tersembunyi di tengah hutan bambu yang tenang. Dan di Costa Rica, sebuah komunitas rumah pohon ramah lingkungan, terhubung oleh jembatan gantung. Sebuah bukti sempurna bahwa arsitektur dan alam dapat bersatu dalam harmoni yang menakjubkan.